Sé Poesía, un podcast sobre poesía y poetas. Blanca Varela. La primera vez que leí a Blanca Varela fue en Tumblr. Una tarde donde navegando me encontré con una fotografía muy colorida, pero sin duda difuminada por un blanco y negro, de una casa típica latina. Me encantó, pero lo que más me encantó fue encontrarme unos versos que me llevarían a un mundo de la poesía. Blanca Varela. Les comparto aquel sentimiento que tuve al coincidir con esta hermosa poeta peruana. Canto villano, y de pronto la vida en mi plato de pobre, un magro trozo de celeste cerdo, aquí, en mi plato. Observarme, observarte, o matar una mosca sin malicia, aniquilar la luz, o hacerla como quien abre los ojos y elige un cielo rebosante en el plato vacío. Rubens, cebollas, lágrimas, más Rubens, más cebollas, más lágrimas. Tantas historias, negros indigeribles milagros, y la estrella de oriente emparedada, y el hueso del amor tan roído y tan duro brillando en otro plato. Este hambre propio existe, es la gana del alma que es el cuerpo, es la rosa de grasa que envejece en su cielo de carne. Mea culpa, ojo turbio, mea culpa, negro bocado, mea culpa, divina náusea. No hay otro aquí, en este plato vacío, sino yo, devorando mis ojos y los tuyos. Acabamos de escuchar Canto Villano de Blanca Varela. Encontré a Canto Villano, fue el primer poema que leí, justo el que les comentaba hace un momento, que encontré con una hermosa imagen de una casa. Me encantó. Creo que lo que más me atrapó fue el mea culpa, mea culpa, mea culpa, porque me remite a gran parte de mi vida donde he visto a muchas familiares mías rezando, mi culpa, mi culpa, mi culpa. Y me hace sentir en aquello que observamos afuera y deseamos para nosotros, como esta parte de el hueso del amor, el plato de la pobreza, que no sería pobreza si no viéramos en otro la riqueza. Blanca Varela es una poeta que nos sumerge al existencialismo. Ella incluso tuvo un acercamiento con los existencialistas del siglo pasado en París, como Simone de Beauvoir, Sartre y creo que también Camus, también con ellos convivió. Incluso ella hace una mención en una entrevista donde dice que realmente no fue como una amiga íntima, pero sí su poesía estuvo muy influida por esas obras donde el existencialismo estaba a todo lo que da. Me encanta porque habla mucho como del existencialismo, cuestionando las cosas, las atrae a su poesía y las menciona, pero al mismo tiempo les quita totalmente la existencia después de una duda. Por ejemplo, en el poema Monsieur Monod no sabe cantar, que en unos cuantos minutos lo escucharán completo, es el ejemplo vivo de lo que les menciono sobre el existencialismo y sobre cómo menciona las cosas y luego las omite o les quita totalmente existencia. Hay una parte que dice: tú sabes, esas cosas que nos suceden y que deben olvidarse para que existan. Verbigracia, la mano con alas y sin mano. La historia del canguro, aquella de la bolsa o la vida, o la del capitán encerrado en la botella para siempre vacía. Y el vientre vacío, pero con alas
y sin vientre. Blanca Varela toca muchos temas que a mí me hacen pensar en los países latinoamericanos, más que nada, porque pues claro que el contexto en el que ella vivió, que es peruana, pues la va a llevar a escribir sobre cosas que se viven en su contexto o que incluso ella ha vivido. Uno de los poemas que más me encanta y que les recomiendo leer es Curriculum Vitae, que incluso una vez me pasó que encontré así un poema en una página y de repente leí un comentario de un señor donde hacía una descripción súper precisa, un análisis súper preciso sobre el poema, y él mencionaba sobre la meritocracia y a mí me hizo un boom. Fue como, claro que habla de la meritocracia, y que incluso hasta el propio nombre del poema de Curriculum Vitae fue una explosión y una conexión muy chida. Dice: digamos que ganaste la carrera y que el premio era otra carrera, que no bebiste el vino de la victoria, sino tu propia sal, que jamás escuchaste vítores, sino ladridos de perros, y que tu sombra, tu propia sombra, fue tu única y desleal competidora. Es de verdad un sentimiento que comparto y que he visto en muchas personas sobre la meritocracia, sobre el creer que tenemos que hacer más y más y más y más y conseguir, y que a veces no hay un fin, o que cuando se llega al fin de repente ya estamos en busca de otra cosa, o que ya tenemos que hacer otra cosa. Pero ¿quién es Blanca Varela? En una entrevista que le hacen para Presencia Cultural, una cadena de televisión peruana, ella dice que es la amiga mayor de la poesía latinoamericana. Nace en 1926 en Lima, Perú, descendiente de una familia de escritores y artistas. Ella estudió en el 47 Letras y Educación en la Universidad de San Marcos. Ahí conoce a grandes artistas y poetas, por mencionar algunos: Sebastián Bondi, un gran escritor peruano, que incluso también en otra entrevista ella dice que Bondi fue quien le enseñó a leer poesía. A otros poetas también, como a Javier Sologren, a Jorge Eduardo Eilson, a Francisco Bendenzú, quienes son gran parte de la generación del 50, una generación donde Blanca Varela es súper importante y una de las voces más sonadas en aquella generación. Es muy reconocida no solamente en Perú, sino también en Latinoamérica. Es importante también dar mención de que, pues claro, que conoció a grandes personajes que abonaron y que ayudaron también a la publicación de sus poemas. Uno de esos personajes es Octavio Paz, ¿no? Que ella en el 49, cuando se va a vivir a París, conoce a Octavio Paz, quien fue incluso el que la alentó a que publicara su primer libro, y le escribe el prólogo de Este puerto existe, el primer libro de Blanca Varela. También en París conoce a otros grandes pensadores, como ya lo había mencionado antes, del existencialismo, y que abonan, contribuyen y sumergen a Blanca Varela en el existencialismo, que también, pues pensando en su primer libro, Este puerto existe, también viene esta palabra de existir. Blanca Varela es todo un mundo. Yo les invito a que la busquen, a que lean sobre ella, que su vida es muy interesante. En YouTube hay varias entrevistas hacia su persona, varios documentales donde cuentan qué onda con Blanca Varela y con su poesía. Es una persona que a mí me ha llamado a través de la poesía, y que pues que qué chido sería que a ustedes también les pasara lo mismo o algo similar, ya sea con Blanca Varela o con otros poetas.
Monsieur Monod no sabe cantar. Querido mío, te recuerdo como la mejor canción, esa apoteosis de gallos y de estrellas que ya no eres, que ya no soy, que ya no seremos. Y sin embargo, muy bien sabemos ambos que hablo por la boca pintada de silencio, con agonía de mosca al final del verano, y por todas las puertas mal cerradas, conjurando o llamando ese viento alevoso de la memoria, ese disco rayado antes de usarse, teñido según el humor del tiempo y sus viejas enfermedades, o de rojo o de negro, como un rey en desgracia frente al espejo, el día de la víspera, y mañana, y pasado, y siempre. Noche que te precipitas, así debe decir la canción, cargada de presagios, perra insaciable, madre espléndida, paridora y descalza siempre, para no ser oída por el necio que en ti cree, para mejor aplastar el corazón del desvelado, que se atreve a oír el arrastrado paso de la vida a la muerte. Un cuesco de zancudo, un torrente de plumas, una tempestad en un vaso de vino, un tango. El orden altera el producto, error del maquinista, podrida técnica, seguir viviendo tu historia, al revés, como en el cine, un sueño grueso y misterioso que se adelgaza. Then is the beginning, una lucecita vacilante como la esperanza, color clara de huevo, con olor a pescado y mala leche, oscura boca del lobo que te lleva de Cluny al Parque Salazar, tapiz rodante, tan veloz y tan negro que ya no sabes si eres o te haces el vivo o el muerto, y si una flor de hierro como un último bocado torcido y sucio y lento para mejor devorarte. Querido mío, adoro todo lo que no es mío. Tú, por ejemplo, con tu piel de asno sobre el alma y esas alas de cera que te regalé y que jamás te atreviste a usar. No sabes cómo me arrepiento de mis virtudes. Ya no sé qué hacer con mi colección de ganzúas y mentiras, con mi indecencia de niño que debe terminar este cuento. Ahora ya es tarde, porque el recuerdo como las canciones, la peor, la que quieras, la única, no resiste otra página en blanco y no tiene sentido que esté yo aquí destruyendo lo que no existe. Querido mío, a pesar de eso, todo sigue igual. El cosquillo filosófico después de la ducha, el café frío, el cigarrillo amargo, el cieno verde en el Monte Carlo. Sigue apta para todos la vida perdurable, intacta la estupidez de las nubes, intacta la obscenidad de los geranios, intacta la vergüenza del ajo, los gorrioncitos cagándose divinamente en pleno cielo de abril, mandrake criando conejos en algún círculo del infierno, y siempre la patita del cangrejo atrapada en la trampa del ser o del no ser, o de no quiero esto sino lo otro. Tú sabes, esas cosas que nos suceden y que deben olvidarse para que existan. Verbigracia, la mano con las alas y sin mano, la historia del canguro, aquello de la bolsa o la vida, o la del capitán encerrado en la botella, para siempre vacía, y el vientre vacío, pero con alas y sin vientre. Tú sabes, la pasión, la obsesión, la poesía, la prosa, el sexo, el éxito, o viceversa, el vacío congénito, el huevecillo moteado entre millones y millones de huevecillos moteados, tú y yo, you and me, toi et moi, ti for tú en la inmensidad del silencio, en el mar interporal, en el horizonte de la historia, porque ácido ribonucleico somos, pero ácido ribonucleico, enamorados siempre. Escuchaste Sé Poesía, un podcast sobre poesía y poetas. Síguenos en nuestras redes sociales.
cpoesia.tumblr.com y cpoesia en Instagram.